Shiga hpe hkam madat la nga ai nu wa hpung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. Ya aten kaw na 2023 ning June shata 20 ya shana buga shiga ni hpe ngai Shadang Sum Yu Htoi kaw na ta madun sa wa sa na re. Manmaw kaw hpaw sharin nga International Business Management Academy, IBMA jawng kaw, dai ning na hpaji ladaw Batch 3 jawng hpaw lamang hpe June shata 18 ya shani kaw nna hpaw sharin hpang nga sai lam chye lu ai. Ndai jawng na Diploma in English, Diploma in Business English, Diploma in Business Accounting and Finance, Mini MBA hte MBA class ni hpe sharin ya nhtawm, jawng ngut ai hte Lincoln University kaw nna Graduation Diploma hpe jaw ai lam chye lu ai. Ndai jawng hpe lai wa sai 2022 ning kaw nna jawng lit hkam rai nga ai sara num Cecilia Malang Seng Brim woi awn ai hte hpaw sharin hpang wa ai rai nna, jawng yu hpawng lamang hpe mung lahkawng lang galaw sai lam nga ai re. Htap htuk ai magam bungli ni lam madun ya ai lam matut nna, hkaja na mahkrun tam ya ai lam ni mung galaw ya nga ai re hpe chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn Hpakan Lawng Hkang mare de shani shagu shana shagu, Byuha Kung kaw nna sanat kaba gap bang nga re lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai shata hta gaw Hpakan, Mawpung, Hpapyi mare ni de sanat kaba dingyang gap ai lam galaw nga rai nna, ndai laman hta gaw shana shagu Lawng Hkang mare de bai gap bang ai dingyang galaw nga ai lam Hpakan Lawng Hkang mare masha langai tsun ai. Dai Hpakan de gaw, sanat gaw shana shagu ngu na ram ngoi ai re, ndai Hpakan Matsup Yang Htawng kaw na mung, kanai shana shagu ngu na ram gap, sharu bun gara de gap ai re n chye. Dai byin ai mana gaw, ndai Hpakan de ma, Byuha Kung kaw na gap ai lam ni, nat gap ai nsen ni na ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn Matsup Yang Kawng kaw nna mare de sanat kaba gap shadam bang ai majaw, Mawpung mare hte Sanghka mare kaw hkrat nna mare masha ni hkala hkrum ai lam mung nga re hpe chye lu ai. Lai wa sai shata hta mung shani shana ngu na mung shawa ni nga ai mare kata de sanat gap kapaw jahkrit ai lam ni galaw nga ai majaw, Hpakan Seng Tawng, Kawng San, Bum Nan mare masha ni hpyen koi yan ra nga rai nna, ya ten du hkra dum nta de bai n lu wa shi ai re hpe shi sawk Amun tang madun da ai. Hupyin mare masha mare lahkawng hpe sat kau ai masha, Jeps Gawn Lu ai hte maren masha sat amu tawt lai ai U Jaw Htun U asak 44 ning hpe ging dan ai hku nna ahkyak la dawdan hparan ya na matu ginra masha ni ra sharawng hpyi shawn nga ma ai re. Masha sat amu tawt lai ai U Jaw Htun U gaw madu wa rai nga ai salang Mading Hkaw Yaw hpe shawng abyen sat kau nhtawm, madu jan mahkaw kaw hpang hpe hkum shan re rip ai lam galaw nna, abyen sat kau da ai re hpe shi hkum shi nan hkam la ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Ndai amu manghkang gaw lai wa sai June shata 11 ya shani, Hupyin Hpun Rat dabang makau na salang Mading Hkaw Yaw hte shi a ningrum ningtau jan nga ai shara kaw, U Jaw Htun U tsa wa lu sha chyai ai kaw na byin hpang wa re hpe mung chye lu ai. Ndai amu hpe KIA dap ba 8 kaw nna tinang a up hkang ginra kata byin ai manghkang re majaw, lit la hparan ai lam galaw nga re hpe mung matut chye lu ai. Sagaing ginwang Kanbalu ginra mare kahtawng 13 hpe Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn wan na jahten kau ya ai majaw, mung mare masha ni num daw kalang bai hpyen koi yen ra ai lam na chye lu ai. Ya ten hta mare masha ni gaw ni nawn ai shim ai shara hkan gan koi yen nga ai rai nna, mare wan na jahten kau hkrum ai re majaw, lusha arung arai hpa mung n lu la nna, hkum lawt daw sha hprawng yen wa ai re majaw, hkyak hkyak lusha mung ra kadawn nga ai re lam hpyen koi yen hkrum ai mare masha ni hpe yu karum ya ai wuhpung wuhpawng ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn lai wa sai May shata 17 ya shani hta mung, Kanbalu ginra mare kahtawng 30 jan kaw sanat kaba gap ai lam, mare wan nat ai lam ni galaw nga ai majaw, mare masha ni shim lam n nga hkrit tsang ra nna, hpyen koi yen hkawm ra ai lam mung nga ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap ni April shata, Bazi Ji mare kaw wa gap ai hpang kaw nna, Kanbalu mare maga de hpyen n-gun laja lana htu shadut shang wa nna, mare wan nat jahten ya ai lam, nbungli bawm gap jahkrat ai lam ni dingyang galaw ai majaw, dum nta ni wan hkru hten mat nna, hpyen yen ai mung mare masha 500 jan du nga sai re lam chye lu ai. Kanbalu ginra kaw lai wa sai April shata kaw nna June shata du hkra rai yang, Myen Hpyen Gumshem Dap ni mare wan nat nna, hten hkrum ai dum nta 1000 jan du nga sai re lam chye lu ai. Shiga hpe hkap madat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam maja nga mi ga.